بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqar mecṭuḥ, i lɣerba, i tmurt, i ɣ-id-yettmaqan lawan-agi, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akken i tuzzel lɛada, yal ddurt, i teswiɛt-agi, nettuɣal-d ar ɣur-wen, i lmendad tedwilt tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyun aɣelnaw azzayri. Ad nesqerdec iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem s ttawilat merra ar umaṭṭaf-agi, yerna d ayen i ɣ-yessefraḥen aṭas ticki ṭṭuqten iseqsiyen-agi, yeɛni d ayen i yessefraḥen lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ, i tiririt-nsen, lewjabat-nsen, yerna d ayen i yessefraḥen ticki ad neḥṣu belli lfayda-agi kul d-ɛemmal tzeggid tettɛummu, yerna d ayen aɣ-yeǧǧen daymen ad nettemwaṣa belli ad nesɛu nniya n lixlaṣ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Inebgi lḥerma n ɣas-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم الحاج. Sswal amezwaru, gma-tneɣ Yuɣerṭa i temdint-inna n Tizi Wezzu, iseqsayen-ak, selleɣ akkagi, kra imẓulla, balak ḥetta lmacayix d la'imma, qqaren belli ur ilaq ara ad d-nini aseggas ameggaz, neɣ ad d-nini aseggas ajdid, amaynut, amerbuḥ, neɣ aseɛdi, bonne année, neɣ ɛam saɛid, akk ḥwayeǧ-agi-nni, nek wagi ur ǧuz ara. Meḥsub ila ssual amezwaru i d-isers, inak d acu-tt tmuɣli n lislam neɣ tneslemt ar temsalt-agi, ad tbarkeḍ i yiwen aseggas ajdid, min ɣir aseggas lhijri. Yeɛni ẓriɣ belli wagi la lhijri wala ɣir lhijri, aseggas-agi ur ttbaraken ara la win n yimselmen, la wiyaḍ, wiyaḍ. Yerna, inak amek i nezmer ad nefhem awal, lḥadit, umeslay ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, ticki ad d-yini: من تشبه بقوم فهو منهم. Meɛna, win i yettɛanaden lqum nniḍen ɣir widak i tettikiḍ yid-sen i lmilla, meḥsub d waḥseb am akken aql-ak yid-sen, ṭṭafareḍ-ten, ttɛanadeḍ-ten, tuɣal nsen am akken i lmilla-nsen i telliḍ. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Wagi lḥaǧ d aseqsi s wazal-is, wagi yeɛni t-id-neckeṛ aṭas, axaṭer i tmetti-nneɣ di la société, kul ma d-asen kra, yeɛni iseggasen imaynuten, nsell akkagi, yiwen ad s-yini ur iǧuz ara, ma tenniḍ-d ad s-yini tagi d tacebbuh ar wigad yuminen ara, akka, yeɛni yessekcamen ccek, tura nekkni, aseqsi-agi yesɛa sin iḥricen. Aḥric amezwaru, tacerɛit, acu tamuɣli tacerɛit di awalat-agi irkelli i nsell, u wis sin, acu lmeɛna-ines, من تشبه بقوم فهو منهم, win yeɛni icuban yiwen lqum, yiwen ugdud, ad yuɣal seg-sen. D wagi yeɛni, ansi ad nefhem, ad nfeṣṣel, on va décortiquer, ad nfeṣṣel tamsalt-agi. Tamezwarut, amek i neẓra, Nnbi ucbiḥ, a lḥaǧ, ma d-ikcem aggur ajdid, aggur ma iwali lhilal, aggur lhilal ilul-d uggur ajdid, yella yedɛu, yesɛa yiwen dduɛa, iqqar-d: اللهم أهله علينا باليمن والإيمان. U yernu anda nniḍen: والسلام والإسلام. Yella yedɛu Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Walakin, amek Nnbi ucbiḥ yella yessaram lxir ma d-ikcem aggur ajdid, aggur amaynut, yella yedɛu. Tura ma d-taseḍ ad tafeḍ aseggas amaynut. Acu-t? D igguren, kul aggur d amaynut, aggur d amaynut, yeɛni ad d-ikcem useggas ajdid. Ad tessarameḍ, ad tedɛuḍ s lxir, ad d-yefk Rebbi, ad ibarek deg useggas-nni. D wagi d lmeɛna-ines. Tamezwarut d dduɛa. Dduɛa, anwa izemren ad d-yini dduɛa, yeɛni yeǧuz ara ad tedɛuḍ dduɛa i wakken Rebbi ad d-yefk lxir, i wakken ad d-isers lbaraka, i wakken ad d-yefk, yeɛni, ayen yelhan deg useggas-nni, i wakken ad tessarameḍ. Wagi déjà di l'islam akkagi en général, di ccerɛit, ilaq ad nessaram, ilaq ad nedɛu Rebbi subḥanu. Kul ma nwali aggur d ajdid, kul ma d-yas aseggas amaynut, ad d-nini aseggas ameggaz, ad d-nini ɛam bilxir, axaṭer d lxir. Tis snat yernan wanect-agi, awal-agi, ma d-nas ad nwali acu-t, d awal yelhan. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg yiwen n lḥadit yeqqar-d: خير الأعمال، خير الأعمال سرور تدخله إلى قلب المؤمن. Lḥaǧa yelhan yakk i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, d ameslay yelhan ad tkecmeḍ ar ul ineslem. Axaṭer yettraǧu ad s-tiniḍ lḥaǧa yelhan. Axaṭer lḥaǧa n dir, ma yella d lḥaǧa n dir, amek i qqaren awal, yeɛni yeqqaz, irennu. Irennu, ikeččem ar daxel, ad yuɣal, ad yennuɣni, ad yuɣal, ad tesḥezneḍ. والعكس صحيح. Deg yiwen n lḥadit, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: الكلمة الطيبة صدقة. Awal yelhan, awal yelhan. Tesɛiḍ lḥasana fell-as. Donc, ma yella nenna-d aseggas ameggaz, neɣ amaynut, neɣ ɛam xayr, neɣ bonne année, neɣ kada, d awal yelhan, بصفة عامة, ma nhedder. Ama من حيث dduɛa, nenna-d yaǧuz, axaṭer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ideɛɛu s lxir kul aggur, kul aseggas amaynut ad d-ikecmen. Fa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ilaq ad d-tekcem, yeɛni, lxir ar ul inselmen, sekcem-asen lxir wakken ad ferḥen, axaṭer wagi psychologiquement, c'est d ddwa, d ddwa, ṣṣurur, libtisama, ad tecmumḥeḍ akka gar ɣur-s, ad twaliḍ akkagi, yeɛni, ad yefreḥ. والكلمة الطيبة، الكلمة الطيبة, Ṛebbi ihḍer-d fell-as di Lqur'an Lkarim: ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Ṛebbi sebḥanu yenna-d, c'est vrai, awal tura, daraǧat, awal akk yelhan akk mliḥ, d awal, yeɛni, icudden ar Ṛebbi sebḥanu, d la ilaha illallah, d liman s Ṛebbi sebḥanu, walakin lkalima ṭṭayyiba, Ṛebbi ur tt-id-iprécisé ara, wagi d lmeɛna n lɛulama, yeɛni imusnawen, walakin ma d-nsa nwali, irkelli awal yelhan, فهو كلمة طيبة. Ɣef ayɣer? Xaṭer tettaǧǧa lathar, tettawi-d ttamra. Ɣef wagi d-yenna Ṛebbi, ccɣel ccejra, tt-id-imettel Ṛebbi ar ccejra yesɛa iẓuran, mbeɛd tettak-d les fruits-ines. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Ɣef annect-agi lkalima ṭṭayyiba d ṣṣadaqa, awal yelhan, d wagi i iḥemmlen, yettraǧun, yessaramen imdanen irkelli. Ɣef annect-agi ur nezmir ara ad nḥeṛṛem ayen yelhan. Ula Leqbayel qqaren-ak ayen yelhan, yelha. Ur nezmir ara ad d-nini ḥaram. Annect-agi kul akka nwali irkelli, u Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yella anda yeqqar-d: وقولوا للناس حسنا. Inim-d lḥaǧa yelhan. وقولوا للناس حسنا. Di laya nniḍen yeqqar-d: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. Ya Muḥemmed, a Muḥemmed, ya Rasul Allah, in-asen i lɛibad ad d-inin tin yelhan, ad d-xtiren awal yelhan, ad d-xtireḍ. التي هي أحسن. Lɛulama, ma yella sin n wawal, yella yiwen xir n wayeḍ, xtir-d awal yelhan, i wakken lɛebd-nni ad yefreḥ, i wakken, yeɛni ur yettḥezan ara, i wakken ad d-iqerreb, i wakken keččini ad tawiḍ laǧer. Idan, d lḥaǧa yelhan, iǧuz, maɛlic ad d-nini imeslayen-agi yesɛan, yeɛni, lxir. Wagi aḥric amezwaru. Aḥric wis sin, ɛaned dagi, lḥaǧ. Nettɛanad, qqaren-ak d ɛaned dagi, am akken, am win yeṭṭfen ticerkeḍt ukafriw, yettɛanad-it, yettwaḥseb ɛla ḥsab tikti-agi i d-tessukkusen lɣaci, tcekkakin ttɛanadeḍ, win i yettɛanaden wiyaḍ ad yuɣal am nutni. Walakin tura ma nwali nnbi ucbiḥ, nekkni xaṭer lmatal-nneɣ, lqudwa-nneɣ, abrid d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad nwali, hal tara iɛuned kra ur yuminen ara di kra n temsalin neɣ ala? Tamezwarut i iɛaned, iɛaned yeɛni Ṛṛuman, iɛaned Lfurs, snat-agi n tmura timeqqraḥanin, d igelliden imeqqranen, d ccuɛub lmeɛrufa, yella yettɛanad-iten Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di aṭas n temsalin. I tɣawsiwin i inefɛen. I inefɛen, barakallahu fik. Ɣef annect-agi tamezwarut anda yenna-yas i Zayd, Zayd ben Thabit, yenna-yas: "Ya Zayd, ɛaned-iten di tutlayt. Ḥfeḍ tutlayt-nsen." Yenna-yasen atan taktabt n Iwdayen, meqqar n Tawrat, la Bible, yenna-yas tura s tutlayt lɛibriya, l'hébreu. Yenna-yas ilaq ad tlemdeḍ tutlayt-agi. Atan ad tenɛad, xaṭer ilaq ad tḥefḍeḍ, ilaq ad teɣreḍ. Yenna-yas ɛaned. Yenna-d Zayd ur iɛedda ara aggur arami ḥefḍeɣ tutlayt n les Juifs, la langue, l'hébreu, arami yenna-d wala ḥedqeɣ wala qqareɣ taktabt n la Bible-agi xir-nsen wala rubbama. Yiwen ubrid yenna-yas: "Ya Zayd, rnu nelmed, rnu ɣer, ḥfeḍ tutlayt imasiḥiyen, tutlayt meqqar n Siryaniya, le syriaque, nisbatan ila Suriya, syriaque, tutlayt s wacu yehder Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Ini-as kagi ad tizmireḍ ad teɣreḍ Linǧil, taktabt n Sidna Ɛisa." Atan ihmal ad yuɣal ara am nutni, axaṭer d lḥaǧa yelhan anda iɛuned. Ini-as ɛaned-iten, tagi ar tamezwarut. Tis snat, Iɛraben a lḥaǧ, amek i neẓra, zik ur sɛan ara di ttjara, di tadamsa. Llan, yeɛni, sselɛa, sselɛa. Ur sɛan ara mu qqaren idrimen. Yenna-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم, sxedmem idrimen n Lfurs, idrimen n Ṛṛuman, idrimen n Lfurs yella d ddinar, d ddirham, ddirham lfarisi. Uɣalen ssexdamen Iɛraben, inselmen, uɣalen ssexdamen idrimen. Yenna-yas sxedmem idrimen n Ṛṛuman, umi qqaren ddinar, ddinar ṛṛumani, yeɛni laṣel-ines. Uɣalen ssexdamen idrimen i llan ssexdamen, uɣalen am nutni, axaṭer di temsalin yelhan, i temsalin ad d-yuɣal nnfeɛ, ad d-awin lmeṣlaḥa ɣef tmurt. Lḥaǧa nniḍen iɛuned Nnabi صلى الله عليه وسلم, llebsa. Aṭas n llebsa i yella yettlusu Nnabi صلى الله عليه وسلم, llibas, llibas a lḥaǧ, i yellan n laqbaṭ. Laqbaṭ, lqebṭiya, d'ailleurs isem-is yiwet lqebṭiya, txeddem s lkettan akkagi, fkan-as-tt-id laqbaṭ, c'est des chrétiens i yellan, i iɛacen di Maṣer, yettlusu-tt Nnabi صلى الله عليه وسلم. Lmalik, agellid n Ṛṛuman, yefka-yas-d, iceggeɛ-as-d yiwen, yeɛni akkagi yiwet n llebsa telha d taɣawsa, sundus, min sundus, leḥrir, yexleḍ deg-s leḥrir, mačči ṣṣafi, leḥrir ṣafi, yella yettlusu-tt Nnabi صلى الله عليه وسلم. Iɛuned-iten di llebsa, yelsa llebsa i d-yusan si lkuffar, n Lyahud u Nnaṣara, yeɛni wigad yellan d inselmen, iɛuned-iten, ulac fell-as. Di temsalt n lgirra, amennuɣ, asmi tella ɣazwat l-Aḥzab, ɣazwat l-Xendeq, asmi i sen-d-iwwi la stratégie Selman Lfarisi. Yenna-yasen ad wen-d-awiɣ yiwet la stratégie i yellan txeddem-tt Lfurs. Ya Rasul Allah, ini-as acu-tt? Axenduq-nni. Voilà, kra iṭruncin akkenni, zzin-as-d i Lmadina Lmunawwara, ini-as tagi seg i tt-id-wwiɣ. Ini-as wwiɣ-tt-id si Lfurs. Idan, yewwi-d lḥaǧa yelhan sɣur widak yellan inselmen. Idan, aɛaned, yella ayen iǧuzen, yella ayen ur iǧuzen ara. F annect-agi Limam Nnawawi yella yeqqar-d aɛaned-agi, acebbeh-agi i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-d di lmuxalafat ccerɛiyya, yenna-d والمحرمات. Atan acu d-yenna. Ma d lḥaǧa iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanu, d igaden ibanen, ad tesweḍ matalan ccrab, ad txedmeḍ matalan lfawaḥic, ad takreḍ, ad tuɣaleḍ tcerkeḍ s Ṛebbi subḥanu. Ula Ṛebbi mi d-yenna: ود الذين كفروا لو يردونكم عن دينكم من بعد إيمانكم. Ini-as mi la ad tuɣalem kuffaran. Dagi d aɛaned anda ur ilaq ara. Ma yella tani d lɛid, d lɛid xaṣ. C'est une religion, c'est une, amek i qqaren, fête religieuse, am Pâques, am Noël, am le Saint Valentin-nni, xaṭer d lqiddis. Ma yili d lḥaǧa, yeɛni, yeɛnan mliḥ, mliḥ ddin. Ula les Juifs llan sɛan le Shabbat, le Shabbat, yeɛni d yiwen wass anda, yeɛni d lɛid ddini, maḥḍ, winna n ṣṣeḥ yiwen ur t-yettɛanad ara, ula di, ma yella d lɛid deg wayen ɛalami, international, yuɣal, ugad-agi yuɣal n yegduden irkelli, ula d Nnabi صلى الله عليه وسلم ur yenfi ara ɣef Iwdayen, asmi yekcem yufa yiwen wass ttqeddisen-t, iwala d lḥaǧa yelhan, yewwi-t. وهو عاشوراء. Ɛacura, ini-asen, acu-t Ɛacura-agi? Ini-as, هو يوم نجى فيه الله عز وجل موسى. Ini-as, ونصومه. Ini-as, wagi xaṭer-nni d lḥaǧa yelhan i la nxeddmen, ttuẓamen. Nnabi صلى الله عليه وسلم ini-as, ula d nekkini ad uẓameɣ, axaṭer d lḥaǧa yelhan i tella nxeddmen. Zwara. Zwara, ilaq ad ken-zwira ar lxir. Idan lḥaǧa i ken-inefɛen, lḥaǧa yellan deg lmeṣlaḥa, d awal lɛali, d awal igerrzen, maɛlic ad t-id-nini, maɛlic ad t-nawi, wagi mačči d acebbeh deg wayen n dir, maɛlic, au contraire, win amek i qqaren kigi tura i icebhen, i yewwin tiɣawsiwin yelhan, ala lḥaǧa yelhan ad d-yawi ɣef tmurt-is, ar ugdud-ines, ar tmetti. D wagi, yeɛni, d leǧwab n tcerɛit, akkagi walan ula d lɛulama si zik ar tura. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ccix Ɛebderreḥman, netta d ṣṣeḥ, kan akka bla ma nzegg deg umeslay-agi, d timsal am tigini tikwal i yurgin akk lɛalaqat. Ma lamma tḥusseḍ yiwen, tḥulfeḍ yiwen, ma tenniḍ-as wayagi ad t-id-tesqerbed ar ɣur-k, ad teẓḍeḍ leḥmala gar-awen, muhim, ur txulfeḍ ara tacerɛit. Ur txulfeḍ ara tacerɛit. Aseqsi wis sin, gma-tneɣ Walid Izu, akkagi i d-yekteb isem-is. Awal i d-teslim-d akk ɣef wagi qedcen imaṭṭaf wis rebɛa. Yerna iseqsa amseqsi amezwaru, yenna-ak, amek ad nejmeɛ, ticki, amek ad nejmeɛ tikwal ticki ay d-yili ugeffur, madam tacerɛit telli-aɣ tawwurt, ticki yeṭṭuqet ugeffur, yerna ticki ad d-ḥkuɣ tura i temdint, balak d lḥal. Mi i tudrin, mačči d ageffur, d adfel. Ad addan ar lmeɣreb, taẓallit gar, hal zemren ad jemɛen gar lmeɣreb d lɛica, umbeɛd ticki ad jemɛen akkenni. Hal lɛica ticka kan, ticka dinna ad jemɛen, meɛna ad ssemlilen taẓallit n lmeɣreb, taẓallit n lɛica i lweqt n lmeɣreb. Meɛna iban, la addan, ad addan i lmeɣreb, ad ẓallen lmeɣreb, imir, imir, ad d-kkren bac ad ẓallen lɛica. Hal taẓallit-agi n lɛica tlaq-as liqama kan, neɣ nezmer ad nexdem ladan wis sin i tẓallit n lɛica? Meɛna lḥalit-agi balak i taddart-nsen neɣ i lǧameɛ anda yettẓalla, yewqeɛ cwiya lxilaf fell-as, hal ad adden tikkelt tis snat, neɣ ad tekfu kan liqama? بارك الله فيك الحاج. Nekni amek i neẓra di tecraɛit, yella, yeɛni, ḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, أن ma yili lɛudr ccerɛi, iǧuz i wakken ad nqeddem lɛica ar lmeɣreb, ad ten-nẓall di yiwen n lweqt. Yiwen n lweqt, wagi mu qqaren ǧameɛ teqdim, yeɛni nqeddem-d lɛica ar lmeɣreb. Wagi ar ssunna, ar yakk lɛulama, yakk l'a'imma, yeɛni, lmeɛrufin, lǧumhur lɛulama, qqaren-d belli ma yili lɛudr ccerɛi, tagi d ssunna, ilaq ad yili lɛudr ccerɛi. Wagi atan yenna-d d ageffur, ageffur d lɛudr ccerɛi, terniḍ-d awal, yezmer ad yili d adfel. D adfel. Yezmer d adfel, ma yella iwala yiwen atan yezmer, yeɛni ad iruḥ d ṭṭlam, ad n-yas ageffur, aluḍ d lqaɛ, kada, ad s-nini ad nẓall lmeɣreb, mi yekfa lmeɣreb, ad nẓall lɛica. Tura, aseqsi-ines, hal kul taẓallit tesɛa ladan ines, u tesɛa liqama ines, kul taẓallit, neɣ ad nadden yiwen n ladan, u ad nexdem snat liqamat, yiwet i lmeɣreb, yiwet i lɛica. Ma yella d lmeɣreb d lɛica, f acu d-nehder? Lɛulama, lḥaǧ, ila cwiya lxilaf akka, ɛla kulli ḥal, llan, yeɛni, sin l'ara, walakin ǧumhur lɛulama, wa minhum lmalikiya, mačči irkelli, yeɛni, lɛulama yellan daxel-is, walakin ṭaifa tameqqraḥat, lɛulama lmalikiya, llan, bien sûr, ccafiɛiya, lḥanabila, qqaren-d, wagi ṛṛay-nsen, yeɛni, qqaren-d yiwen n ladan, ad nadden yiwen n ladan i lmeɣreb, i lɛica. Yiwen n ladan i lmeɣreb, i lɛica. Wagi, yeɛni, ṛṛay i yellan aṭas. Ayen i xedmen imawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ. Imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ. Wagi ḍefren. Wagi ḍefren, axaṭer yella lmerǧeɛ-agi ar lmalikiya, aṭas ar lmalikiya, yella ṛṛay-agi, u yella ar lḥanabila, u yella ar ccafiɛiya, ṛṛay-agi meɛruf. D lǧumhur, d lǧumhur, ad yadden yiwen. Ama liqama, kul taẓallit, yeɛni lmeɣreb, ad s-nexdem liqama weḥd-s, u lɛica, ad s-nexdem liqama weḥd-s. Yeɛni, ula qqaren ad s-nexdem am ladan. Ala, ilaq kul yiwen s liqama weḥd-s. Mi yekfa lmeɣreb, ad nekker ad nexdem liqama i taẓallit n lɛica. Wagi, yeɛni, i d ṛṛay, u wagi yesɛa laṣel-ines, tani lḥaǧ. Wa huwa laṣel-ines, أن النبي صلى الله عليه وسلم di ḥaǧǧat lwadaɛ, asmi d-iḥuǧ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, iqeddem-d, amek i neẓra, lɛaṣer ar ṭhur, iqeddem-iten-id, iẓul-iten di Ɛarafa, mbeɛd iأxxer lmeɣreb ar lɛica, iẓul-iten di Muzdalifa. U Nnabi صلى الله عليه وسلم iadden yiwen n ladan, i d-yusa di lḥadit ṣṣaḥiḥ, iadden yiwen n ladan s wacu yeẓẓul ḍḍuhr u lɛaṣer. U liqama ixdem snat, iqama n ḍḍuhr, iqama n lɛaṣer. U lmeɣreb u lɛica, ini-ak yeqqim ur yeẓẓul ara, alammi i d-iwweḍ ar Muzdalifa, yeẓẓul mbeɛd yiwen n ladan i iadden, yeẓẓul lmeɣreb, yerna mbeɛd yeẓẓul lɛica s yiwen n ladan, u liqama ixdem snat. Wagi d laṣel, yeɛni, n ṛṛay-agi, illa gis, yeɛni, ddalil fell-as, illa lḥadit i d-rwan ṣṣaḥaba fell-as, asmi i yexdem Nnabi صلى الله عليه وسلم ḥaǧǧat lwadaɛ, lmeɛruf deg useggas wis 10 n lhijri. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, ad k-yeɛfu Rebbi. Amin. Aseqsi wis sin deg gma-tneɣ dagi, toujours n Walid, daymen Walid Izzu-agi, iseqsa ɣef, aṭ balak iẓul, yeḥya kra leǧwameɛ. Nekni lɛada tuzzla ɣur-neɣ, belli ccix ass n lǧemɛa, tecka yali ar lmenber ad d-ixeṭṭeb, daymen taɛekkazt-nni telzem-it. Naɛam. Balak iẓul ḥedd leǧwameɛ, neɣ berra tmurt, daxel tmurt, u ttaṭṭafen taɛekkazt-nni. Ulac, ad d-fken akka, nitni, asɣar-nni n lmenber, inak hal limam ilaq ad iṭṭef aɛekkaz-nni neɣ xaṭi. Meɛna nekni ur nebɣi ara ayen yellan imezwura-nneɣ, lejdud-nneɣ, ur ilaq ara ad t-nnaqec akkagi aṭas, walakin ma d abin netta yebɣa ad yeqtaneɛ. Akka yebɣa ad yissin ddalil neɣ ḥaǧa akka. D lwaǧeb neɣ acu. Akka tura, nekni si zik akken i d-necfa belli limam sufella, ma yali sufella lmenber, ittekki akkagi ɣef lḥaǧa, ɣef aɛekkaz-agi, imu neqqar lɛaṣa-agi. Lɛaṣa-agi, ittekkay fell-as limam ma yebdu ad ixṭeb ɣef, yeɛni, ɣef lmuslimin. Tura, aseqsi, hal tara d lwaǧeb, d ssunna, acu d-yusan, hal tara yella lḥadit fell-as annect-agi? Akid, ma yella lejdud-nneɣ xedmen lḥaǧa, u yakk leǧwameɛ a lḥaǧ, yella uɛekkaz-agi, yettaṭṭaf-it limam, ma yexdem lxuṭbatayn, ad yeṭṭef limam. Yella yiwen n lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, rwan-t-id kra ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḥaditun ḥasan, wa ḥassanahu Ccix Lalbani di lkitab-ines, ḥassanahu. Yusa-d anna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam qama yawma lǧumuɛa, amek i d-yusa swaswa, mutawakki'an, yettekka, ɛala ɛaṣa aw qaws, فحمد الله وأثنى عليه. Fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit-agi, alladhi ḥassanahu Lalbani, yenna-yak, yettekka ɣef uɛekkaz u yexṭeb ɣef lmuminin. Wagi atan yella lḥadit fell-as, tagi yiwet. Tis snat, ad nruḥ ɣer l'a'imma i d-icerḥen lḥadit-agi, l'a'imma l'arbɛa, l'a'imma l'arbɛa, ad naf lmalikiya, u ccafiɛiya, u lḥanabila. I tlata n l'a'imma-agi, a lḥaǧ, tlata n l'a'imma-agi, qqaren-d d ssunna, mačči kan ad teṭṭfeḍ akkagi mustaḥab, yeɛni mubaḥ, la, d ssunna, d ssunna, ad yili limam, ad yettekki ɣef uɛekkaz-agi, ma yili sufella n lminber. Akkagi d-qqaren l'a'imma tlata. U limam Malik, asmi i t-seqsan acu yella yeqqar-d, yenna-d: وذلك مما يستحب للأئمة أصحاب المنابر. D lmustaḥab, wagi ṛay limam Malik, yeqqar-d d ssunna ad yili limam, ma yili sufella n lminber, ad yexṭeb ɣef lumma, ad yettekki ɣef, yenna-yasen: من السنة أن يخطبوا يوم الجمعة, il précise, يوم الجمعة، ومعهم العصي، العصي yeɛni d lɛaṣa, يتوكؤون عنها عند قيامهم. Ma d-kkan lxuṭba taniya, ad tekkin fell-as, u ad bedden, u ad ṭṭfen akkagi. Wagi, akkagi d-iqqar limam Malik. U limam Cafiɛi, di lkitab-ines, lkitab al-Umm, lmeɛruf, lkitab al-Umm, yella yeqqar-asen: أحب لكل خاطب في كل، yeɛni, خطبة. Kul win ay ixeṭben, yal win ad ixeṭben, yal win ay ixeṭben, ماذا به؟ ماذا به، yenna-yak: أن يعتمد على شيء. Ad yettekki ɣef lḥaǧa. Wagi limam Cafiɛi. Ad twaliḍ ittafeq limam Malik u limam Cafiɛi. Yenna-yasen: أحب على الإمام الذي يخطب. Ma ixaṭeb limam ɣef medden, ad yettekki ɣef lḥaǧa. Ur ilaq ara ad yeqqim akkagi ifassen-is akkagi kan, ilaq ad yeṭṭef lḥaǧa ma ixeṭṭeb. Akkagi d-yenna limam Malik, limam Cafiɛi, ttafqen l'a'imma tlata, lmalikiya u ccafiɛiya u ḥetta lḥanabila. Idan, a lḥaǧ, tagi yesteqsa-d هل هو d lwaǧeb? Mačči d lwaǧeb, walakin d ssunna, d lmustaḥab, yiwen ad yettekki ɣef lɛaṣa-agi, i wakken ad ixaṭeb lumma, ma d-yekker lxuṭba taniya, ad yettekki fell-as, akkagi i tella lɛadda, u akkagi tella ssunna di tcerɛit, a lḥaǧ. Ad k-yeɛfu Rebbi. Muhim kan, ur tt-ttarra d tiḥerci, bac ad yeṭṭef taɛekkazt-nni, ad yettekki ɣef usɣar-nni n lmenber, akken aql-i nekk i tekka. Ayen i tuzzel lɛada ar ɣur-neɣ.